Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын студена Александр Корякин убайынаан иккиэн 2012-13 сыллартан уочаракка туран биирдии хостоох квартира күлүүһүн туттулар. Уолаттар бэһис-алтыс кылаастан эдьиийдэригэр иитиллибиттэрэ. Уопсайынан алта оҕо тулаайах эбитэ. Ол булугаба кыыһым элэ хааппыта ол оҕолоро. Наһаа үчүгэйдик оҕолоро дьиэ-уот ыланы ааран эбии үөрэбби. Онно дьэ этэҥҥэ үчүгэйдик иһиттилэр өссө да баар ыал буолуохтара эҥин Бу нүгэтэ үчүгэй дьиэҕэ наһаа үчүгэйдик олоруохтара диye эрэнэбин олох. Иккис этээскэ бар алаас үчүгэй дуһуйдум аай дьылысха үһүс курс биир сыл хаалла бүтэрэрим бүтэтин да кэлэбин манна Зоя Башарина дьиэтэ 2006 сылтан хаарбах туруктаах дьиэ ахсааныгар киирбит. Бүгүн аҕам саастаах киһи толору хааччыллыылаах квартира ылан махтала муҥура суох. Кырааны астахха итии тымныы уу, сылаас дьиэ, эргиччи, эйэҕэс ыаллар. Бу дьиэҕэ хами сөбүлээбитим бу балкону. Мантыкам оҥоһулуннаҕына чэйдиир сирим, сайын чэйдиир сирим таһырдьаны көрөр бу маны салгын сиир сирим буолар. Манна сибэкким, тугум олоруо, үүнээйилэрим олоруохтара диэн. 33 квартиралаах дьиэ монтажник кооператив Ытык Күөлгэ бу сылга үлэҕэ киллэрбит иккис тутуута. Этээс аайы 11 квартиралаах бырайыак улууска бастакы хардыы. Маны сэргэ тутуу саҥа ирдэбилигэр олоҕурбут эбиилэр үгүстэр. Принудительно вентиляциялаах. Таһырдьаттан киирэр домвен диэн баар уонна кухняҕа уонна туалет хоһугар это ванна хоһугар вытяжкалаах. Бу курдук бэрт кылгас кэм иһигэр тутуллан үлэҕэ киирбит дьиэ 33 ыал олорор условиятын тупсарарыгар кыаҕы үөскэттэ. Мантан саас монтажниктар улуус киинигэр 90 квартиралаах дьиэ тутуутун саҕалыахтара. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.